kita ag nanayo nga taka to'y panunod mo. Kay di po suket malmalday no di ka makita tunggan alda kay tati awag to'y puso kas man ka sa minti ayok ni ayat mo ket larit ko salwadam tagakay sunanga puso italet ko ti arpad mo ket ikutam saldaday to'y puso. Dito'y na sikalat aw-awak ka taladawa isip makit kita kay di po suket malmalday no di ka ang makita tunggan alda sa minti ayok ni ayat mo ket larit ko salwadam tagakay sunanga puso italet ko ti arpad mo ket ikutam sandaday to'y puso. Kay di puso ket malmalday no di ka ang makita tunggal aldaw kay tati awag to'y puso kas man ka sang ngiti ayok ni ayat mo ket larit ko salwadam tagakay sunanga puso italet ko ti arpad mo ket ikutam sandaday to'y puso.